Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A luchtmacht fu a Nationaal Leger, dati na a wooko kamba fu a legre fu Saanan, den di e fee a tapu a luchtmacht, dan den de operationeel baka anga dii heliko. Dati wani taki den heliko fu den di den be abi, da den be booko a pasa wan yali langa di den á be poi fee. Ma now dan den de seeka seeka baka fu sa fee. Fa a covid sani be de, a corona pandemie, da sama á be poi komoto a taa kondee kon yeepi den fu meke den. Ma now ya so, dan sama fee komoto na India kondee kon yeepi den meke den, dan ala den dii heliko fu Nationaal Leger de bunbun baka fu sa fee a tapu. A ministerie fu Ruimtelijke Ordening anga Milieu, dan den e poti a pampila wan plan fu seeka afvalbewerking, dati wani taki sani di no bun moo di de a ini a kondee fu sa verwerk den sani de fu poti a pe den mu de. Na so den holi wan presentatie gi a ministerie nanga den actoren, ala sama di abi te maki anga a sani ya, a ini den dei di pasa a baka ya so, fu piki den fa den denki fu seeka a pisitoli ya. Na so Gaanlanti e piki kon de. A ministerie fu Arbeid, Werkgelegenheid anga Jeugdzaken holi wan coördinatiemeeting abaa a jeugdbeleid. Na a wooko kamba jeugdzaken na den holi a kuutu ya so anga ala den taa taa ministerie di e wooko anga yonkuu sama. Na ape den e tyai kon a fesi fa den e pakisei fu wooko anga yonkuu sama a ini a yali ya so go moo faawe. Na so Gaanlanti e piki kon de taki wan plan meke fu wooko anga yonkuu sama. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.